Hello students, today we will discuss about the grammar translation method. Okay. The grammar translation method is a method of teaching foreign language derived from the classical method of teaching Greek and Latin. In grammar translation classes, students learn grammatical rules and then apply those rules by translating sentences between the target language and the native language. Advanced students may be required to translate whole text word for word. ये जो ट्रांसलेशन मेथड है, ये व्याकरण अनुवाद विधि विदेशी भाषा सिखाने की एक विधि है जो ग्रीक और लैटिन पढ़ाने की शास्त्रीय विधि पद्धति से ली गई है. ओके. व्याकरण अनुवाद कक्षाओं में छात्र व्याकरण के नियम सिखाते हैं और फिर उन नियमों को लक्षित भाषा और मूल भाषा के बीच वाक्यों का अनुवाद करके उसको लागू करते हैं. ओके. उन्नत छात्रों को पूरे पाठ को शब्द दर शब्द अनुवाद करने की आवश्यकता हो सकती है. विधि के दो मुख्य लक्ष्य हैं: छात्रों को लक्ष्य भाषा में लिखे गए साहित्य को पढ़ाने अनुवाद करने में सक्षम बनाना और छात्रों के सामान्य बौद्धिक विकास को भी आगे बढ़ाना. The grammar translation method is a method of teaching The method has two main goals: to enable students to read and translate literature written in the source language and to further students' general intellectual development. It originated from the practice of teaching Latin in the early 16th century. Students learned Latin for communication, but after the language died out, it was studied purely as an academic discipline. When teachers started teaching other foreign languages in the 19th century, they used the same translation method based approach as had been used for teaching Latin. The method has been criticized for its shortcomings. इस विधि के क्या हैं? दो मुख्य लक्ष्य हैं: छात्रों को पढ़ने और अनुवाद करने में सक्षम बनाना. ओके. 16वीं शताब्दी की शुरुआत में छात्रों ने संचार के लिए लैटिन भाषा सीखी, लेकिन भाषा के मर जाने के बाद ये विशुद्ध रूप से एक अकेडमिक अनुशासन के रूप में इसका अध्ययन किया गया. जब शिक्षकों ने 19वीं शताब्दी में अन्य विदेशी भाषाओं को पढ़ाना शुरू किया तो उन्होंने अनुवाद आधारित दृष्टिकोण का उपयोग किया, जैसा कि लैटिन को पढ़ाने के लिए इस्तेमाल किया गया. इसकी कमियों के लिए इसकी पद्धति की भी आलोचना की गई. नेक्स्ट है ऑब्जेक्टिव्स. As we mentioned before that the main objectives of grammar translation method are to enrich the Latin and Greek literature in order to get the benefit of the mental discipline and intellectual abilities which is the result from the foreign language study. Okay, let us see the main objectives of the grammar translation method in the below sentences. First, the students are able to read the literature which is written in the targeted language. Next, they are able to translate from and into the targeted language. Next, they are able to enhance their skills reading and
writing. Techniques of GTM. Larson Freeman discusses the following techniques of the grammar translation method. In GTM, students translate literary extracts from the target language into their mother tongue. The students read comprehensive text and try to find information, make inferences, and relate to personal experiences. They find synonyms and antonyms for words that occur in the text. The learners identify cognate while learning spelling and sound patterns between mother language and targeted language. They try to understand the grammar structure first and later apply them to examples. Okay. Next, characteristics. The following are the 6 characteristics of the grammar translation method. First, focuses on reading and writing. The primary focus of GTM is on reading and writing with a little or no systematic attention to listening and speaking. यानी पढ़ना और लिखने पर ध्यान केंद्रित करना. GTM का प्राथमिक ध्यान पढ़ने और लिखने पर है और सुनने या बोलने के लिए व्यवस्थित रूप से ध्यान नहीं दिया जाता है. नेक्स्ट है यूज वोकेबुलरी वर्ड्स, यानी वोकेबुलरी वर्ड्स आर चूज फ्रॉम द रीडिंग टेक्स्ट यूज्ड. टीचर्स टीच वोकेबुलरी वर्ड्स थ्रू मेमोराइजेशन, बाइलिंगुअल वर्ड्स लिस्ट एंड डिक्शनरी. यानी ये क्या करता है, एक शब्दावली शब्दों का उपयोग करता है. शब्दावली शब्दों का उपयोग पढ़ने वाले पाठ से चुना जाता है. शिक्षक शब्दावली, द्विभाषी शब्द सूची और शब्दकोश के माध्यम से शब्दावली शब्द सिखाते हैं. नेक्स्ट है यूज द सेंटेंस एज द बेसिक यूनिट ऑफ टीचिंग. The basic unit of teaching and language practice is the sentence. Most of the lesson is in sentence translation from and into the target language. यानी जो शिक्षण की मूल इकाई के रूप में वाक्य का उपयोग करता है, शिक्षण और भाषा अभ्यास की मूल इकाई वाक्य है. अधिकांश पाठ वाक्य अनुवाद में और लक्षित भाषा में हैं. नेक्स्ट है adopts a deductive approach. Deductive method is used in grammar. Rules are presented and studied. Then students will practice through translations exercise. ये क्या करता है, एक डिडक्टिव अप्रोच को अपनाता है. व्याकरण में डिडक्टिव विधि का प्रयोग किया जाता है. नियम प्रस्तुत और अध्ययन किए जाते हैं. फिर छात्र अनुवाद अभ्यास के माध्यम से इसका अभ्यास कराते हैं. फिर नेक्स्ट है न्यू टर्म्स आर एक्सप्लेन इन द नेटिव लैंग्वेज. New grammatical or vocabulary items in the target language are explained in students' native language to compare the target language and the students' native language. ये क्या करता है, मूल भाषा में नए नियम स्पष्ट किए जाते हैं. इसमें लक्ष्य भाषा और छात्रों की मूल भाषा की तुलना करने के लिए लक्ष्य भाषा में नए व्याकरणिक या शब्दावली आइटम को छात्रों की मूल भाषा में समझाया जाता है. नेक्स्ट emphasize accuracy. Students are expected to attain high standards in translation. They must be accurate in translating that sentences into their target language and vice versa. Okay. Disadvantages of GTM. Let us know the major disadvantages of GTM. The students get less opportunity to engage in several segments. Unlike communicative language teaching, grammar translation method mainly a teacher-centered method. That's why learners get less opportunity to interact with the teachers. The students are not offered to produce their own sentences in the classroom.
they get less opportunity to develop their speaking and listening skills. Oral interaction is avoided in GTM. In GTM, accuracy is more emphasized than fluency. The learner can develop their reading and writing skills but fail to communicate. Okay. The main purpose of the grammar translation method is to learn a language in order to read its literature. To benefit from mental discipline and intellectual improvement. As far as skills are concerned, reading and writing skills are more focused than listening and speaking. GTM takes vocabulary from reading text. The teachers teach through translation, memorization and dictionary study. Okay. Why would I use this method? यानी इस पद्धति को क्यों अपनाना चाहिए? GTM focus on the application of grammar and correct sentences structure. This is especially helpful in teaching students how to write and read in another language, allowing them to explore interchangeable words and phrases, different words for different tenses more effectively than a verbal teaching method. Tests of grammar rules and translation are easy to construct. Class activities or learning games are rarely necessary as students are translating text to another language directly. Teachers who are not fluent in English but fluent in the other language that the students primarily use can teach English using the approach as the emphasis is not on the spoken word but on translations. Okay. Thank you for watching.